Merhaba ve stüdyomuza hoş geldin. Hoş bulduk. Bugün önümüzde seninle birlikte derinlemesine inceleyeceğimiz oldukça spesifik ama bir o kadar da ilginç bir materyal var. Evet, heyecanlı bir konu. 2018 yapımı animasyon filmi The Death of Superman üzerine yazılmış bir analiz. Ama bu basit bir film eleştirisi değil. Kesinlikle değil. Aynı zamanda o dönemki DC animasyon ve sinema evrenlerini kıyaslıyor. Hatta birini diğerine karşı resmen tartan bir yazı. Oldukça iddialı bir duruşu var. Aynı. Bugünkü amacımız da bu analizin satır aralarını okumak. Yani bu filmi bu kadar özel kılan neydi? DC'nin animasyon evrenini nasıl şekillendirdi? Ve geleceğe dair hangi ipuçlarını bıraktı? Hazırsan başlayalım diyorum. Harika bir konu, hazırım. Analize girer girmez yazarın ortaya attığı çok iddialı bir tezle karşılaşıyoruz zaten. Evet, direkt oradan başlayalım. DC'nin animasyon filmleri, sinemadaki o büyük bütçeli kardeşlerini yani DCEU'yu Hı hı. kalite ve tutarlılık açısından fersah fersah geride bırakıyordu. Bu sohbetimize başlamak için oldukça kışkırtıcı bir nokta aslında. Çok kışkırtıcı. Çünkü bu animasyon evreni yani DCAU 2013'te The Flashpoint paradoksuyla sıfırlandı ve The Death of Superman bu yeni devamlılığın 11. filmi. Yani her film bir öncekinin üzerine bir tuğla daha koyarak ilerliyor. Bu çok doğru bir tespit. Sinema filmlerinde hissedilen o aceleye getirilmiş evren kurma telaşı var ya, Evet, o telaş. animasyonlarda hiç yoktu. Her şey daha organik, daha planlı ilerliyordu sanki. Belki de animasyonun doğası gereği daha fazla yaratıcı özgürlüğe sahip olmaları ya da gişe baskısının daha az olması bunda etkiliydi. Olabilir. Her neyse bu analizde tam olarak bu başarıyı The Death of Superman filmi üzerinden örneklendiriyor. Peki bu filmin kalbine inelim o zaman. Hikaye malum, Superman'in ölümü. Evet, bilindik bir hikaye. Daha önce de gördük, çizgi romanlarda okuduk, 2007'de Superman Doomsday animasyonunda izledik. Hatta Batman v Superman'de bir versiyonu vardı. Ama bu analize göre en iyi yorum bu. İşte en ilginç kısım da bu. Beni de en çok bu iddia çekti açıkçası. Nasıl oluyor da bilindik bir hikaye bu kadar etkili anlatılabiliyor? Sanırım cevap filmin odağında saklı. Bu film, Superman'in ölümünden çok Clark Kent'in yaşamına odaklanıyor. Ha, evet. Diğer Justice League filmlerinin aksine spot ışıkları tamamen onun üzerinde. Batman gelip bir noktada durumu kurtarmıyor ya da sahneyi çalmıyor. Doğru. Genelde Batman bir şekilde öne çıkar. Burada öyle değil. İlk defa bu evrende Clark'ın Metropolis'teki hayatına, Daily Planet'taki işine ve en önemlisi kişisel ilişkilerine bu kadar yakından bakma fırsatı buluyoruz. Bu bir süper kahraman filmi olduğu kadar bir karakter draması aslında. O kişisel ilişkiler dediğin an akla hemen Lois Lane geliyor tabii. Elbette. Analiz de burayı filmin duygusal çekirdeği olarak tanımlıyor. Ama burada ilginç bir durum var. Bu evrende Superman bir önceki filmde Wonder Woman'la birlikteydi. Evet, o ilişki vardı. Bu film bir başlıyor, o ilişki bitmiş, Clark kendini Lois'in kapısında bulmuş. Analizi okurken ben de fark ettim, yazar bu geçişi biraz sert ve aceleye getirilmiş buluyor. Sanki arada bir bölüm atlanmış gibi değil mi? Kesinlikle bu eleştiriyi dile getiriyor. Wonder Woman gibi önemli bir karakterle olan ilişkinin birkaç cümleyle geçiştirilmesi anlatı açısından biraz zayıf kalmış. Fakat Bir amacı var ama. aynen burada daha büyük bir amaç var. Yazarın da işaret ettiği gibi film yapımcılarının bir hedefi var. Çizgi roman tarihinin en ikonik anlarından birini yeniden yaratmak. O sahne. Yani Superman'in tüm gücü tükenmiş halde sevdiği kadının Lois Lane'in kollarında son nefesini verdiği o anı. Bu anın maksimum duygusal etkiyi yaratabilmesi için filmin merkezinde Lois ve Clark ilişkisinin olması şarttı. Anladım. Bu yüzden o geçişi biraz hızlandırmışlar. Yani bir nevi hedeflenen o güçlü final sahnesi için anlatıda küçük bir fedakarlık yapılmış. Anlaşılabilir bir tercih. Bence de. Yine de Wonder Woman karakteri tamamen harcanmamış. Hatta onun bu ayrılığı tam olarak sindirememiş olması, yaşadığı o burukluk hikayeye ilginç bir katman ekliyor. Çok doğru. Clark ve Lois yakınlaşırken arka planda Diana'nın o sessiz hüzününü hissediyoruz. Bu da karakterleri daha insani kılıyor. Aynen öyle. Bu durum kahramanları arasındaki ilişkilerin ne kadar karmaşık olabileceğini gösteriyor. Film
O devasa, şehri yerle bir eden Doomsday Savaşı'na gelene kadar Evet. aslında bir ilişki draması gibi ilerliyor. Lois'in Clark'ın Superman olduğunu öğrenmesi, bu sırrın ilişkilerine getirdiği yük ve bu yükü birlikte aşma çabaları. Bütün o süreç. Bütün bunlar filmin sonundaki o trajik anı daha da anlamlı kılıyor. Çünkü ölen sadece bir sembol değil, Lois'in hayatını paylaşmaya karar verdiği adam. Bu kişisel bağ her şeyi değiştiriyor. Ve bu kişisel trajedinin büyüklüğü ancak karşısındaki tehdidin büyüklüğüyle anlam kazanıyor. Kesinlikle. Bizi o ana getiren canavara yani Doomsday'e bakalım biraz. Analizle Doomsday tek bir amaca sahip, saf bir yıkım gücü olarak tanımlanıyor. Zeka yok, plan yok, sadece yok etme güdüsü. Tam bir doğa gücü gibi. Aynen. Fiziksel olarak Superman'in dengi, hatta belki de daha güçlüsü. Ama filmin en çarpıcı teorilerinden biri de Doomsday'in kökeniyle ilgili. Öyle değil mi? Evet, evet. Yani onun dünyaya gelişi pek de tesadüf olmayabilir. Evet, bu teori filmin alt metnini tamamen değiştiriyor. Analiz, Doomsday'in dünyaya gelişine, bu animasyon evreninin ilk filmine, Justice League War'a mı? aynen Justice League War'a bağlıyor. O filmde ne olmuştu? Darkseid ve Apokalips orduları dünyayı istila etmeye çalışmış ve Justice League tarafından durdurulmuştu. Hatırlıyorum. Teoriye göre Doomsday rastgele bir meteorla gelen bir yaratık değil, o Darkseid'ın bir intikam silahı. Vay canına. Apokalips'te tasarlanmış Justice League'in en güçlü üyesini ortadan kaldırmak ve dünyayı yeni bir istilaya hazırlamak için gönderilmiş biyolojik bir silah. Bir dakika, bu her şeyi değiştirir. Değiştirir tabii. Bu Doomsday'i basit bir canavardan güdümlü bir füzeye dönüştürüyor. Ve Darkseid'in ne kadar sabırlı ve stratejik bir düşman olduğunu gösteriyor. Tam olarak bu. Eğer bu doğruysa amacına da ulaşıyor. Superman'i öldürerek Justice League'i en büyük kozundan mahrum bırakıyor. Kesinlikle. Bu da gelecekteki bir Darkseid tehdidinin kapılarını sonuna kadar aralıyor. Bu filmin sadece kendi içinde değil, tüm evren için ne kadar önemli bir olay olduğunu gösteriyor. İnanılmaz bir detay. Kesinlikle. Ve bu büyük tehdidin gölgesinde bir de daha kişisel, daha sinsi bir düşman var. Lex Luthor. Olmazsa olmaz. Superman'in baş düşmanı olmadan bir Superman hikayesi düşünülemez. Filmde Lex'i yine bildiğimiz gibi takıntılı ve zeki haliyle görüyoruz. Superman'i yok etmek için her yolu deniyor. Hatta uzaylı DNA'ları üzerinde deneyler yapıyor. Ama başaramıyor tabii. Hatta filmdeki en ironik anlardan biri de bu. Luthor, kontrol etmeye çalıştığı Doomsday tarafından neredeyse öldürülmek üzereyken. Evet. Kim tarafından kurtarılıyor? Hayatı boyunca yok etmeye çalıştığı Superman tarafından. O anki yüz ifadesi paha biçilmezdi. Müthiş bir an o. Analiz de bu anın altını çiziyor. Bu kurtarılma anı Lex'in nefretini azaltmıyor, tam tersine. Daha da körüklüyor. Aynen, daha da körüklüyor. Çünkü bu onun acizliğinin Superman'e muhtaç olduğunun kanıtı. Tam olarak bu. Lex Luthor'un temel motivasyonu güç ya da para değil, kibir. Kendisinden üstün bir varlığın mevcudiyetine tahammül edemiyor, bir insanın her zaman en üstün olması gerektiğine inanıyor ve o insan da tabii ki kendisi. Tabii ki. Superman tarafından kurtarılması, onun bu narsist dünya görüşüne atılmış en büyük tokat. Bu yüzden o an yüzünde minnet değil, saf bir öfke ve aşağılanma görüyoruz. Bu, karakterin psikolojisini tek bir sahnede özetleyen muhteşem bir an. Gerçekten öyle. Film Superman'in ölümüyle bitiyor ama hikaye orada bitmiyor. Asla bitmiyor. Artık bir gelenek olduğu üzere film sonrası sahnelerle geleceğe dair bir sürü tohum ekiliyor. Ve analiz bu tohumların ne kadar önemli olduğunu tek tek açıklıyor. The Death of Superman aslında bir son değil, birçok yeni başlangıcın filmi. Evet, en az 3 büyük hikaye hattının temeli atılıyor. İlki ve en bariz olanı Lex'in laboratuvarında gördüğümüz ve filmin sonunda kaçan klon, Superboy. Superboy, evet. Yani Superman'in DNA'sından yaratılmış onun güçlerinin bir kısmına sahip olan genç bir versiyonu. Bu sadece yeni bir karakterin gelişi değil, Değil. aynı zamanda gelecekte bir Young Justice ya da Teen Titans hikayesi içinde bir hazırlık, Superman'in mirasını taşıyacak yeni bir neslin ilk adımı.
İkinci nokta da bununla bağlantılı aslında, Superman ailesinin inşası. O da çok önemli. Analiz çok doğru bir yere parmak basıyor. Bu evrende Batman'in dünyası çoktan kurulmuştu. Robin'ler, Nightwing, Batgirl, bir Bat Family vardı. Evet, kalabalık bir aile. Ama Superman hep yalnız bir figürdü. Bu film bu durumu kökünden değiştiriyor. Filmin sonunda Superman'in cansız bedeninin götürüldüğü yerde, kutuplarda Yalnızlık Kalesi'nin yani Fortress of Solitude'un yükseldiğini görüyoruz. O sahne çok etkileyiciydi. Bu, Batman'in yarasa mağarası neyse Superman için de o demek. Artık onun da bir üssü, bir mabedi var. Bu çok kritik bir gelişme çünkü Yalnızlık Kalesi Süpermen'in mirasının ve Krypton kültürünün merkezi. Superboy'un gelişiyle birlikte bu mekan onun için bir eğitim alanı, bir yuva olabilir. Doğru. Yani artık Süpermen'in dünyası sadece metropolisten ibaret değil. Batman gibi onun da etrafında bir mitos, bir aile oluşmaya başlıyor. Bu karakteri çok daha zenginleştiren bir hamle. Ve üçüncü tohum. Belki de içlerinde en trajik ve karanlık olanı. Evet, orası biraz karanlık. Yeni bir baş düşmanın doğuşu. Cyborg Superman. Filmde astronot Hank Henshaw ve ekibiyle tanışıyoruz. Henshaw, büyük bir Superman hayranı. Hem de nasıl bir hayran. Ama uzaydaki görevleri sırasında enkaz parçaları onlara çarpıyor ve Superman kurtarmaya yetişemiyor. Henshaw hayatta kalıyor ama eşi ve ekibi gözlerinin önünde ölüyor. O an bir hayranın nasıl bir düşmana dönüşebileceğinin ilk sinyallerini alıyoruz. Bu gerçekten de tüyler ürpertici bir köken hikayesi ve seni ister istemez düşündürüyor. Birine bu kadar hayranken o hayranlık nasıl böyle korkunç bir nefrete evrilebilir? İnanılmaz bir dönüşüm. Analizin öngörüsü de bu yönde. Henshaw, bu trajedinin faturasını Superman'e kesecek ve onun adını ve imajını kullanarak ondan intikam almaya çalışacak. Yani bu sadece fiziksel bir tehdit değil. Değil, aynı zamanda Superman'in mirasına yönelik psikolojik bir saldırı. Bir kahramanın en büyük hayranlığının en büyük düşmanına dönüşmesi, bundan daha kişisel bir intikam olamaz herhalde. Vay canına. Yani toparlayacak olursak elimizde sadece ikonik bir hikayeyi başarıyla anlatan bir film yok. Çok daha fazlası var. Aynı zamanda DCAU evrenini alıp bambaşka bir seviyeye taşıyan, 3-4 yeni hikayenin temelini atan, karakterleri derinleştiren ve evrenin geleceğini şekillendiren bir yapı taşı var. Başta konuştuğumuz o iddiaya geri dönüyoruz yani. Kesinlikle bu film analizin neden DC animasyonlarını sinema filmlerinden daha başarılı bulduğunun canlı kanıtı. Her şey birbiriyle bağlantılı, karakter motivasyonları sağlam, hikaye anlatımı sabırlı ve en önemlisi uzun vadeli bir plan var. O plan hissi çok bariz. Her sahne, her karakter daha büyük bir resme hizmet ediyor. Bu tutarlılık ve planlama o dönemki sinema filmlerinde eksik olan şeydi belki de. Bu çok net bir özet oldu ve bu güzel sohbeti yine doğrudan analizden gelen, dinleyicimizi de düşünmeye sevk edecek son bir soruyla kapatalım. Merak ettim. Yazarın sorduğu bu soru benim de aklıma takıldı. Evrende Batman ve Superman için bu kadar detaylı bir altyapı oluşturulurken Justice League'in diğer kurucu üyeleri nerede? Özellikle de biri var ki adeta buharlaştı. Analiz soruyor. Shazam nerede? O çok yerinde bir soru. Shazam, Justice League War filminde ekibin kurucu 7 üyesinden biriydi. Hatta ekibin neşe kaynağı, en saf kahramanıydı. Evet, tam bir çocuk gibiydi. Ama filmler ilerledikçe rolü o kadar azaldı ki bu filmde neredeyse hiç yok. Ekibe Martian Manhunter, Hawkman gibi yeni üyeler katılırken kurucu bir üyenin bu şekilde geri plana itilmesi çok ilginç bir yaratıcı tercih. İşte bu da sana yani dinleyicimize bir düşünce egzersizi olsun. Bu tür devasa paylaşılmış evrenlerde hangi karakterlerin parlatıldığı, hangilerinin unutulduğu ve bu tercihlerin arkasında yatan ticari ya da yaratıcı sebepler üzerine kafa yormak, bu dünyaları daha iyi anlamamızı sağlıyor. Kesinlikle öyle. Bugün bu derin analizi bizimle paylaştığın için çok teşekkürler, harika bir sohbetti. Ben teşekkür ederim, keyifliydi.